Annabi wane baakay wane sifa ra, nga no ti alhirsu ala tablighi sunnatihi wa da'watihi. Iri ma bine gumo, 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 nin kaŋ annabi baako no, ni ma annabi wane sunna, ni ma a toonandi a ma say a ma to bora kulu do. Wo-ne ga ti annabi baakay wane kaŋ i ga ni bay nd'a. Alhirsu ala tablighi sunnatihi wa da'watihi. Bayraykooney, arzakantey, bonkooney. Borey wo ga no wo-ne a ga waajibi. Wo-ne boro kulu ma kookari ni ma te sababu kaŋ na annabi sunna toonandi a ma ci gaba a ma koy nda jina. Ni ma moota tuti a ma koy nda jina. Alfagey nda taalibey, i ma si farga. I ma si farga. Bayra a ceeciyaŋo ra, haray go no, taabi go no, kayna go no, dorandi go no. Bayra a nooyaŋo ra, a sayyaŋo ra, taabi go no, talkataray go, kankami go, han fooyaŋ wiyaŋ bumbo go a ra. I ga ni wi a ra bumbo. Boro yaŋ go no kaŋ maana hala darsu folloŋ se bora ma zumbu kulu i na fundo ka. Wa sanniize folloŋ kaŋ bora salaŋ, cimi sanni kulu i ma bora fundo ka. Wo-ne a go a ra, fannu day kaŋ annabi sallallahu alayhi wa sallam sunna no a ma du ka to borey do. Wo-ne wo, i ma si farga, i ma a te. A ga waajibi i ga da annabi baakoyaŋ no. Yaadin no almankoono, annabi si no hinkuna kaŋ ga ne, wa kande ay ma daŋ Irkoy muraado ra. Waato yaadin no almankooney annabi ga ne i se, wa kande ay ma daŋ Irkoy muraado ra. Waato din cine kulu borey ma ngey arzaka kulu marganta i ma a sambu ka no i ma ye ka zeero. Borey ma rabo no, borey ma no ngey hina, borey ma koy kaaya kaaya ka ka no annabi se a ma daŋ Irkoy fonda ra. To ni mo hinkuna, ni gonda miliyo 5, 50, 200, 3 miliyar, hala mo ka sohõ annabi sunna mana bu, da annabi bu, annabi sunna go ga kay. Hala day Irkoy te ni arzaka boŋ, ni kana boŋ, ni naŋ annabi sunna jajabu, annabi sunna mana dira, annabi sunna mana to borey do, to ni ma bay kaŋ wallahi ni si annabi baakay ra. Boro yaŋ neeya kaŋ ga ba ngey ma koy ka caw. Nafa i ra, i ma du ka caw ka du ka annabi sunna bay ka ci borey se, zama ni ya si hin ka caw. Boro yaŋ ne kaŋ ga ba maana haŋ kaŋ borey ga ba ngey ma caw, makarantey cinayaŋ, da jingarayey cinayaŋ, da majalisey kayandiyaŋ. Alfaga ne kaŋ i n'a sambu i konda, i ne a ma koy ka borey cawandi. Diya se kaŋ ga naŋ a ma du ka tabbati ka du ka annabi sunna cawandi, ka du ka annabi sunna toonandi, ni mo ni go to.